Halo guys. Oke, ini aku tadi tak beli ini. Barusan beli 4 sih, 9 hari lalu. Kita harus beli ini. Tahu apa? Sekarang udah pecat. Tadi jatuh, blak. Baca ya? Aku nyalain. Sah. Pernah coba aja jen. Saya beli boxnya. Ini. Gimana tuh? Ini guys. Kita lihat. Ya, tadi aku sudah check out. Oke, sekarang juga cekat pandu.